Hello, muntina um nam mite ho jouse, lemna kahin nei kit un, nabonchauvin nilhah pha. Tuni lhah a dingin jong Kuki Times a konin thusoh ho ana ngai kit tau hite. Achesa nikho a pat chun Manipur Police, Central Forces chule Forest Department hon Manipur gamsung district chom chom a kani lei suhmangna natoh ana chelhah piun. Hitoh lhon chun kani lei bol mi li le kani lei kilhou acre 39.76 vel ana sumang un ahi. Myanmar toh kigamgi Ukhrul District, Khamasom gamkei kholna aneinauva chun kani lei bol toh kimat in mi li ana man un, alei acre 30 val ana sumang un ahi. Joint team ho chun Executive Magistrate jaonan Senapati District, Mao Pungdon gamkei Nagaland toh kigamgi lang jong kholna ana nei u toh lhonin, kani lei acre 1 ho vel ana sumang un, hitoh lhon chun khosung chairman pa chunga action la din jong ma ana la ngal un ahi. Report in asei bena a chun December nisim 5 nikho jong chun Kangpokpi District, Makui Longdi le Thonglang Atongba gamkei a jong kani lei acre 8.76 vel ana sumang kit un, hitoh lhon chun officer hon aban kholna achelhah be theina din case register ana bol un ahi. Tumasanga athu ana kija jing chule mipite dia lunggel chom chom um thei diham tia lunggel ana um chu ima boina umlouvin, tuni kho chun Kuki-Zo MLA 10 ho chun Jantar Mantar Delhi muna atomun kiphinna chu kamite diuva separate administration ahilouleh UT thu hi agangthei lama kihouna suhphal hihen. Manipur government in atosot kamite thet ho hi suhtang hihen. Chule central government in kamiteu gentheina thu ho kithopina ding fund gong hen ti banner mangchan ana nei un ahi. Jamtah lamkai hon Prime Minister Narendra Modi henga memorandum ana pehnauva chun, atuma kivaihopna separate administration thumna le Manipur gamsunga Kuki le Meitei kah boina ho jong ana phapoh un ahi. MLA hon aseinauva chun, Manipur gamsung May nisim 3, 2023 a boina ahung um jouva kon, Manipur government in thinglhanga cheng jatmi ho ban neichan ahin chomkhen jing un ahi. MLA ho lekhathot in aseina a chun, Manipur a kon atuma kivaihopna separate administration hi Manipur state government in atosot hon kamiteu phaichama kon thachai ding ahilouleh suhtheng ding ahin tiuva kon, kamiten athum u kivaihopna tum hi kamiteu representative hina dola amaho ngaichat chu demand kabol u ahi ati. Asei benauva chun state government a kona thinglhanga Kukite ngaichat thil, lou le ai kiti government a kon ima ahin pehdoh lou keu u hilouvin, phaichama kon imacha thinglhanga pohdoh ding tuni chanin phal ahi naipoi. Alangkhat in kamiteuvin thil le lo niseh ngaichat hin pu jing, gari khatcha tuni chanin khamtangna aneipouvin, ahinlah Meitei ten vang hitobang ho hi khatcha tuni chanin kamiteu kom lhung ding ana solpouvin. State government in hitobang ho chunga ima malahna aneipon hijeh chun, imalam jousea centre a kon direct a kithopina le namte ni kah boina hi agangthei lama kihouchaina sem ding ana thum un chule, tumasanga centre a kon lampi semna dia sum hung chungchanga thinglhang lampi semna ding khatcha list a jaolouva phaicham kah a bou dia state government in recommend abol thu jong amin pha un. Central government in thinglhang gam adeh a kamiteu chenna mun hoa angaicha ho semna ding le sahna ding planning le project ho hin gong dingin tin memo a chun ana tahlang un ahi. International Human Rights nikho ahi toh lhonin tuni kho chun Manipur a Meitei hon mass protest against Armed Force Special Power Act tin mass rally, civil society kiloikhomna chom chom ho makainan mipi tampi Imphal Thao Ground muna ana kisukhom un. Armed Force Special Power Act kikoi kit deilounan lamjuina ana nei un ahi. Hiche lamjuina hi phaicham kiloikhomna chom chom hetthei dingin All Manipur United Clubs Organization, Poirei Leimarol Meira Paibi Apunba Manipur, Manipuri Student Federation, Center for Human Rights le All Manipur Women Voluntary Association ho kipunkhom uva ana lamkai u ahi. Chuche lamjuina a panla ho chun Armed Force Special Power Act kilekoi alungkim lounau ana phon u toh lhon un. Hiche hi fundamental right palkehna ahi. Hijeh chun Manipur le North Eastern gamkei sunga lahdoh hihen tin placard le slogan chom chom sapphongna jong ana nei un ahi. Tuni lha a dinga Kuki Times a kona thusoh lahkhom chomcha ihin simdoh theiu hichan chu hitante. Nabonchauvin mangpha.